Ah, non, to mo problème. Bon, a di ku a toxo. A ga ri ku toxo. Woni xeyen taxani ka moxo, wona xunsa, wona yuxu deri nanti yigo ɲagene. Yigo ɲagana i keta, awa, a ɲa koy kine, a do a lumminu hilli. Do, awa, a xilla bi bane. Wona masayila ɲa tumu. Kine nisfu murunden cababunda, a do a xillu minun pilli sulusu murunden cababunda. Nisfu do sulusu gana me ɲi xebe di. Masayila ɲana menu me? Tumu. Wona masayila ɲa tumu, kine ni nisfu ŋutu. Awa, sikko. A xillu minun coro hilli ni sulusu ŋutu hillo. Bane be ga toxo ge do xunsa, wo ge da yuxu deri. Nanti, awa, yigo ɲana, a na bane ŋutu. Awa, keni key. Aha, o nari na xunsa yuxu deri yaxare. O gana yuxu deri yaxare, a sebeti mene a keta, sere karadi kina toxo, do a xillummi yugu hilli, a do a xi yaxarin bane. Keta wona masayila ɲa tumu. Nisungumu ɲa menu me xeye ke di yere. Hillo. Sulusungumu ɲa bane. Harsa masayila ŋa ɲana tumu. Kine ni taxande ŋutu sikko. A xillu minun coro hilli ni sulusu ŋutu hillo. A ɲa menu me? A ɲa karago bane an toxo. Awulun na ɲa. Ani menu me kappey? Ha? Woni hillo a kappe. Hillo ko hu tumuwa. Awa ken cegu a hayke masayila na saha segu. Awa kine ni nisfu ŋutu sikko. A xillu minun coro hilli ni sulusu ŋutu hillo. Sikko awa seqiqe yaxare na wutu. O sasa woni meni ɲana, wona hayindi xunsa yugaxu masayila tumu, a da a yaxaraxu masayila segu. Woni hayme. Segu do tumu. A ɲa meniya? Tawafuq bi nisfi. Wona a wasa meni deberi? Ha? Naxato di. Ha? Naxato. Wona ketu tumu di. Segu, awa, naxato taxuranu, awa, tummi. A ɲa menu me? 20. 20 naxato. Naxato taxuranu tuma ya 20 naxato. 20 ke naxaton keta, o di ken ɲa kita, o ga hayindi masayilanu ku hilli naxa, wona ken 20 do naxato, wona ketu xunsa masayilanun pilli di. Alihalanun pilli di, a ɲa 48. Bon, 48, ke bire woni ken kita, ken ni jami'atul khunsa. A ga ɲa jami'atul khunsa ŋa keta, wonari kine, a di menu me kita masayila hanandi. Ha? Ha? Iyo, juzu sami ma bogu, a di sikko a kita, sikko ke be a geri kita masayila hanandi, honto ma o yaxe nga o ga katta noxondi. O ga tinani ke a haqqe ŋutu. Ke bire o ni meni deberini sasa, wona 40 ke do segu, wona taxandi, Masailanu nga saha hube. Wona taxandi tumuwa. A gemme menu me? Segu. Wona ra taxandi seguwa. Tumu, tumu. Wo ma Allahu sa akhajahum duruba fima fawqaha. Kine sikko a ɲa maxa masaila hanandi. Menu meni sikko kamma? Segu. A di sikko taxuranu segi kita. Ken gemme menu me? 24. Ken garde an na hay. Kunsa ga ɲa yaxare noxu be kine di menu me kita. Sikko taxuranu tummi kine. 16. An di kohu 24 yi. A ɲa menu me? 42. A taxandi kunsa masailanun pilliya. 21. Ke an di ken kini huren kinayi. An na ri kunsa axinun pilli. I masaila nge ɲi tumuwa i de menu me kita hillo. Hillo ke ti da segu di. Tammu do tumu. An na yille rini na bane ke ti da tumu di. Na hillo ke ti da tumu di. 12. A ɲa menu me? Ha? Xadi jaate a de, xadi ho ŋutu, ho, ha? 28. 28, an na taxandi, awa, sigiranu hilliya. 14. An di taxandi soro hilliya, ho ho di ɲeru kita. Ken ɲeru a hay ke. Ke bire, an na ri xunsa i me i keta. Ayu, a yaxaraxum, ayu ga xum masayila di men me kita baane. Ken baane, an na keta da seguwa. Baane taxuranu segi. An di ken garde du maxa. Alla ayu ga, a yaxaraxum masayila. A di men me kita sikko. An di sikko ke tu tumudi. 18, a do segu. 20 tumu. A taxandi hilloy. 13. Tabagumen da xatawu ɲa yera, ken ga di sikko a sa. Ha? Baya ga da isara ɲa kati hube ta hana ke. Nanti a da xatawu ɲa deberi. A da xatawu deberi, parce que a ga da hoye ɲa saha. Sikko a saha. Sasa wona ta an da ŋa kitabe ke ga maxa. Derin kara ke a hay ke. 85. Jedweli ke a hay ke. 13 an xawa sehenere. Me tabagumun di sikko a saha. Kenni awa hadamaren men ke alkamalu lillahi, wonti jeregine. Yo ke a hay, awa xunsa ali hala naxatandi ɲa hay ke, a ga ke hini huren kinai, a da xilluminu yugun pilli, o hakaja yere. A ga na xilluminu ku yugu ku hilli ga ɲa xillumi yaxarun xayi. Masayila ke a toxi moxo ɲa de. Walla ga ɲa xillumi yugu baane, a do xillumi yaxarin baane, a toxi moxo ke a de. Ke a ni a wasa, o ra ke masayila toxo ke i kundu. A gella Allah mona baane ke ka haye. An na dere ɲillandi, an na ri derin kara 86 ŋa. Aha, o n daga. الصورة الخامسة. Karagandi. هالك عن بنت. Sere yan kara a di re ɲaxaren toxo, ke kallana ga ɲa yugo i keta, walla ga ɲa yaxare i keta, su an bana. وولد خنثى. A do lenbane ken ni xunsa. Xunsa be gene xa, wo haqilen ti a hin xuredi. A ɲeme. Aha. Ke bire, wo na ri taqdiranun fay. Ha? وولد خنثى. An da ke masala ke ɲa sikko yi. Yo. Ama ko ba na xine. بنت. بنت وولد خنثى. Ama ko ba na axi bana yi. Masala ولد خنثى للذكر مثل حظ الأنثيين. Wala ta na ɲa sulusan ŋa xa. Ha? A na ɲa waladu ŋa. A na ke ɲaana للذكر مثل حظ الأنثيين. ذكر مثل حظ الأنثيين. A ga na ɲa yigo ŋa. Iyo. Unusa ŋa na ɲa mene. I na sulusani ŋutu. Bon, an ka wa na ɲa axi wa. Ha? Sikko. Ko na ɲa ولد أخ خنثى. Iya, a ga na, parce que a ga na ɲa ولد أخ خنثى ŋa. Iyo. Ha? Ba a ga na ɲa keta, a ga ɲa axi lemme ɲa yi. Ha? A ga na ɲa axi lemme ɲa yi. A ga na ɲa axi lemme ɲa yi. Kene, ne ɲaxari ŋa ɲi suŋutu. Aha. A ga na kutte ŋutu a sigu ŋa. Aha. Bon, a ga na ɲa le ɲa, yaxaraxun kara ɲa. Taxen tara. Parce que haxa di taqdira ke be deberi kundu. Xunsa kundu. Fo ke na ɲa axi ɲa yi. Fo ke na ɲa axi ɲa yi. Parce que axi yigo, a do le ɲaxare, axi yaxare, a do le ɲaxare, a su a xey moxon nan bana. Wo ga na yi xunsa yigu deri, axi ɲa yere kundu. Ha? A sorono ke ɲa yi. Jedwal na toxi moxon ti. Wo ga na ɲa? Wo ga na ɲa axi ɲa yi. Ayi. Ha. O ga na ɲa axi ɲi. A wa toxi moxon. O ga na ɲa axi le ɲugo ɲi. Est-ce que a wa sorono ken ŋa? Non, non, digamen ti do ken ŋa. Parce que o ga na ɲa axi le ɲugo ɲi, a ga na yeleme na ɲa axi le ɲaxare ŋa, ken ta xey. Wala, n baro ken ɲi. Yo, ke a ɲaana axi ɲi. Sere kara di le ɲaxaren toxo, a di i yaxin toxo. Xunsa ɲaani. Bon, o na masayila ɲa hillo, le ɲaxare nan ni su ŋutu. Awa, xunsa ke, a na asibun, a na ɲa asibun ŋa. Aha, o ga na yogo deri yaxare. Masala na ɲa hillo ye xadi. Le ɲaxare na menu me wutu, baane, kutten ŋa, a na kini a wasa hoyen ŋa. Ala kulli hal, masala ke, a dewuru ɲaana ke a kamma. فأنت ترى أن الخنثى إذا قدر ذكرا أخذ الباقي واحدا. وإن قدر أنثى أخذ الباقي واحدا أيضا. ولذلك يعطى نصيبه كاملا من غير حاجة إلى تطويل. O nta digame gilondini yere, o ga ti no na takdira deberi yere kundu. Parce que xunsa yere kundu, a yugo a xunda a yaxara xuncu, baane ke a na ga wutu. A ga na ɲa yaxare, a ni baane ke a wutu. A ga na ɲa yugoy, a ni baane ke a wutu. Ha? O ke bire, o ni mene hamunu ke wala didi yere kundu. O ga na mulla jedwele ke nan toxi moxondi, a do xadi, i ya xadi, tarajama ke be wara yere kundu. Wa hamunu nanti, awa, hoye ɲani, axu ɲani, axu xunsa. Axu xunsa. Mais axu be geni, li xayri ummi. Axu xunsa, ha? Li xayri ummi. An na ken caha yere kundu. Ha? Sere an kara di le ɲaxaren toxo, wa axu xunsa. An ŋa to titini axi yugo, o nti tini axi yaxare, parce que xunsa ɲani. Mais axu be geni, labudda a na ɲa li xayri ummi. Parce que a ga ɲa axi lummi ay su, axi lummi nta xe kitana ke hini, ke hini lemme, feri warisiya. Aha. Ke bire an na saha yere kundu, awa, sere an kara an bintin, a di le ɲaxaren toxo, wa axu xunsa, a do axi, ken geni a wasa xunsa yi. Awa, Allahu subhanahu wa ta'ala ɲaagana, Alla ga na a wasa a nondino danŋa. Ke yani, ke bire Alla ga na duŋe, o ga na girino ŋa keta, xunsanu ŋa na ɲa hillo sikoy. Xibane noxondi keta, o na ri ken ŋa. Yalla Alla ga no dema. Na ke a tigi wa. Ke?